Nono asak nasimui agolo tini mangka nini hamjakma khat tonthokui phaikya nini kokima bebakno mutu mandagi thangka nangano kokroma sasung tonthokya nang kwrwi khasrangya nang kwrwi hamjago nono simingno aska hamjagui thaka ani bukhawo nang gana kwrwi khao kirima habu tei saphirok de thangpino nang gana kwrwi khao kirima habu tei saphirok thangpino hamjak angle nono ano kwthar bwkhabaino sahor manliya nini hamjakmo bwsuk kubun nasingui tongo tabuk bonono khani logi songsamna bagwi aswk nasimui yagolo tei saphirok de thano khao kirima habu aske hamjagui thanga bwkhawo aswk nasimano nang tabuk naro o kokthani yarung channel o kwtalangui tongo ka subscribe like share kainani tapuk katal katal video nani bagwi.